Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script you still study about the phonetics. Phonetics อีลาววิสาว่าด้วยการออกเสียงของคำศัพท์สัตถศาสตร์วิสาว่าด้วยการออกเสียงของคำศัพท์สัตถศาสตร์ This consonant in English is the last video, last lesson, last consonant in English. Which one? Which consonant? Maybe you imagine, right? If you would like to practice, study and see the detail, are you ready? If you are ready, let us go and see the detail. You can see the arrow is pointing now to number 23. Number 23 is not clear for you, so sorry, but I have the clear one for you. Don't worry. This is J, right? J. The keyword consonants. Consonants. And you used to, maybe many students used to hear consonant. But I read from the phonetic description in Lao พยัญชนะต่างๆพยัญชนะต่างๆ The arrow point to number 23. Now let us go and see the clear one. Let's go. This is the clear one. When you compare Lao consonant and read in Lao is y. I'm very sorry that I'm not professor to pronounce the correct phonetic sound 100%. I am a guider, advisor, helper to help you and give the lesson for you that you practice by yourself. One day you will be perfect. Remember that when you see K or Z in Lao like this, when you search the word from Oxford Dictionary or online dictionary that you have downloaded from app or Play Store and installed on your mobile phone, when you see this consonant by description in phonetic, remember Y in Lao. Let us go and see practice word by word. The first word, yogurt. Yogurt. In Lao, นมส้ม นมส้ม Next, your. You can read 3 sound. Why not I read many sound? Because it has English and British sound. All the sound correct. But you always used to hear or familiar the voice just only you are. That's correct. In Lao, ของเจ้า ของพวกเจ้า ของเจ้า ของพวกเจ้า Next, yield. In Lao, ผลตอบแทนให้ดอกเบี้ยยอมแพ้ผลตอบแทนให้ดอกเบี้ยยอมแพ้ Next, yesteryear. In Lao, ปีก่อนปีกาย ปีก่อนปีกาย Next, yesterweek. In Lao, อาทิตย์ก่อนอาทิตย์แล้วอาทิตย์ก่อนอาทิตย์แล้ว Next, yesternoon. In Lao, มื้อวานตอนบ่ายมื้อวานตอนบ่าย Next, yesterday or yesterday. Both the sound correct. In Lao, มื้อวานมื้อวาน Next, year long. In Lao, ตลอดปีตลอดปี Next, yearbook. ปื้มออกประจำปีให้รายละเอียดและสถิติต่างๆปื้มออกประจำปีให้รายละเอียดและสถิติต่างๆ Next, yearling or yearling. That's okay. Do not worry. Yearling or yearling in Lao, สัตว์ที่มีอายุปีหนึ่ง52 ปีสัตว์ที่มีอายุปีหนึ่ง52 ปีหรือว่า1 ปี52 ปี Next, yam. In Lao, เพือกมันเพือก
อกมันเพือกว่า next year or year radius อีลาวปีหลายปีอายุเวลายาวนานปีหลายปีอายุเวลายาวนาน you can see the order for the year and many years in the picture next use อีลาวใช้การใช้ประโยชน์คุณค่าใช้การใช้ประโยชน์คุณค่า next year อีลาวห้องเสียงห้องเสียงห้อง you can see the picture is year out very loud but the man cannot hear why not he is wearing earphone like this next yielding อีลาวอ่อนโยนอ่อนน้อมยินยอมอ่อนโยนอ่อนน้อมยินยอม yielding to help his friend to be success together like this when they do some business help each other and yielding together next ยิปีอีลาวภาษาเว้าไซโยภาษาเว้าไซโย like this ยิปี like this next yet or not yet like this word not yet is a phrases yet จนฮอดเดี๋ยวนี้ยังเทื่อในที่สุดจนฮอดเดี๋ยวนี้ยังเทื่อในที่สุด next yak in ลาวเว้าหลายเป็นตาเบื่อเว้าหลายเป็นตาเบื่อ and you can see this animal you can see this we call it yak this animal we call yak next yolk อีลาวไข่แดง next your อีลาวแต่เกาก้อนนานมาแล้วแต่เกาก้อนนานมาแล้ว next your อีลาวเหือเสเหือบินเส like you can see from the film when the pilot have injured and cannot control the plane and the plane to view your like this word is mean this video and this lesson break here. See you the next video and the next lesson. Thank you very much for all of you to follow, subscribe all of my video. Encourage me create the new lesson and make the new lesson plan. Thank you.